Rimchaksoa changsatai, ia angni gitalgipa video-na, da·alba anga Meghalaya Police-ni video-ko ra·bataenga. Indakeming manderang jajaniko man·enga, mitam TC-ode pass ong·a, marksheet-ode fail ong·a, ingiparang. Aro mitamra badiaba channel-rangniko 9 fail-ba man·aigen ingiparang dongana. Uarangni giminba anga talatna gita namnikenga. Aro ia service-ko tangka paisachi ba maiabarangchi saobarang na·simangko tol·e tangka paisa bi·eming kam dake on·gen inggiparangnaba iano anga aganatna gita namnikenga. Hai an·ching ia video-ko joljol niangna. A·bachengna skang pangnan agan ong·bewal, saoba subscribe ka·gija ba gital re·bagipa donggenchimode ka·sapae subscribe ka·achi, like ka·achi, share ka·achi dakchakatode mitelbegen aro video-ko chu·gimik nipabone, jedakode na·simang miksonganiko talgen aro sing·atna gita nangjawa. Unigimin hai an·ching jekon anga miksonge ra·baenga, ua video-na joljol re·angenok. Skangbo anga na·simangna ua TC aro marksheet ba progress report card-ni gimin aganangna gita namnikenga. Maina ianoba jajaniko man·tokenga. Saobarang agana marksheet-ode fail ong·a, indiba TC-ode pass ong·a ineming. Iano an·ching nina gualanirangko nikenga, mijalo sakgnirangna anga mesokata, uamang confirm ka·ataha. Unigimin bisong ma·sianiko man·aha. Unigimin iako nina gualtokaimo anga da·o na·simangna screen-oba mesokatgen. Maidakgipako pass, maidakgipako fail ineming iano na·simang nikna gita man·aigenmo. Iano anga saksa mandeni ba angni group-o, WhatsApp group-o donggipani marksheet-ko ra·baenga. Iano anga bimingrangkoba mesokja, roll number-koba mesokja, indiba iano ka·mo an·ching nikenga, iano result ba percentage inggipa dongamo, iano fail inggipako nikengamo an·ching. Iano fail ingipako nikenga. Indakeming bini TC-koba mesokangna, unoba angade bimingkoba mesokjawa, songkoba mesokjawa, TC number-koba mesokjawa, indiba ID-ana na·simangna anga mesokatgen iano. Iano nikenga an·chingmo, he, she was reading in class 10 and had not passed the examination for promotion to class 11, uko nika. Iano mitamode had passed inggipa donga, had not inggipa dongamo. Iano an·ching bang·batan nigija direct promotion to class 11 bako ba promotion to class 10 ingipakoba an·chingde niaia. Indiba iano miksonga mai dongaming had not ma, had ma, iakode an·chingde nina jamangaiamo. Unigimin jemangan angade TC-ode pass ong·a, indiba marksheet ba progress report-ode fail, gapja inggiparangde iako name nibone. Mitamode penchi sejane, had not ingipakoba penchi seja, had ingipakoba penchi seja, type ka·a. Indiba an·ching penchi den·e galna ba tick mark ka·na gita dake on·skane, iako name nibomo. Inora bisong had not-ko tick mark ka·ama, ma had-ko tick mark ka·ama, uko nibo, unosa nang·ni pass ong·ako uigen. Ba nang·ni fail ong·ama ong·ja, unosa an·ching niming ma·sigen. Unigimin iako an·ching pangnan jajaengamo, iako name nibone. Iaba ge·sa na·simangna ia marksheet-ko ba progress report card-ko mesokatengamo, jekon class 9-ni. Jeko ian an·ching nikenga, iano bia agana marksheet-ode angade fail ong·a, ba progress report card-ode angade fail ong·a, indiba TC-ode pass ong·a inemingmo. Iano anga na·simangna ia gualaniko ianoba changsatai mesokatengamo. Da·o anga TC-ko mesokatgen. Iano na·simang subject-rangkoba nikenga, iano gapjamo. Unigimin anga bimingrangkoba pe·ja, sanin saninkoba anga aganjawa. Unigimin anga da·o TC-ko mesokatengane. Ia TC-ko biaba nina changjaeming, iano indake aganahamo. Iano nibo. He, she was reading in class 9 during 2018. Iano and had, had not inggipa dongane. And had, indakeming had not inggipa. Da·ode and had ingipakode den·e galjok. Indakeming had not passed the examination for promotion to class 10 inggipa dongachim. Ikode bisongde nijajokmo. And had ba had not-ni gamchatakode bisongde nijajok. Unigimin iako bako tick mark ba cut ka·a ikode nijajokmo. Uni giminsa iano during 2018 had not passed the examination for promotion to class 10 inggipa donga. Biade 2018-o class 10 promotion-kon man·jaha ba pass ong·jaha inbako miksongahamo. Uko biade nina changjajok. Uni giminsa da·o bang·batan agantokenga. Angade marksheet-ode fail, TC-ode pass ong·a ineming. Uni gimin jajanabe ian dake dakane iko name dake na·simang nina joton ka·bomo. Gnigipao anga na·simangna mijalniko jean angni live streaming on·mitingo janapata dongachim, saoba saobarangde aganengana ba tariatengana, class 9 fail-ba man·aigena inemingmo. Class 9 fail-ba man·aigena ineming tariatengana video-rangko. Indikeming anga na·simang jerangan angni subscribe, angni video-ko nisoenga, uamangna iano mesokatenga. Iano gnigipa ka·magipaniko nibo Armed Branch Constable jekon ong·ode ABC, indikeming ka·magipao Battalion Constable ian BNC, indikeming Driver Constable ian DC, aro Handyman Constable dongamo. Uno bilsi 18-oni 21-ona inggipa donga, age ba bilsimo, 18-oni 21. Indiba an·ching tribal-rangnade bilsi 5 dongdapane. 21 plus 5 ong·oba dongdapa. Indiba ianoba bang·batan jajaenga. 18-oni 27 upper age limit ingipako miniode on·achimo. Bisongni jekon an·chingna nakatkuja mitingo agan mitingode, upper age limit-de 18 to 27 ine on·ane. Uni giminsa angade bilsi 27-kode chulegen ineming janapatengamo. Iano education qualification-koba dongjok nibo. Iano ABC post ba BN post-na class 10 pass-ba man·a. Indikeming class 9 pass-ba man·a. Iano na·simang nikenga class 9 pass aro NINE 9 ineming on·dapkuengamo ka·mao under bracket-o. Aro under bracket-o PASSED pass ineming. Badiagipao na·simang iano 9 fail-ba ba 8 pass-ba man·gen ingipako nika dongjabamo. Uni gimin na·simang komibioba 9-kode pass inggipa ong·na nanggen ne. 9 pass. Na·a subject gniba gapgijaba dong, subject gittamba gapgijaba dong. Indiba 9 pass inggipa dongjokode na·a apply ka·na gita man·aigenok. Uni giminsa iano manderang na·simangna tol·e agangenchimoba class 9 fail ong·gipaba chulea inode tol·gipasane ino ra·chakjawa. Maina inoba iano 9 pass-kosa ra·chakamo. Uni gimin iano minggni donga, matric pass-rangna pay on·tisa batkala, indikeming matric fail-rang, jerangan 9 pass mamang una on·tisa komiamo. Maini gimin iano 10 pass ineba on·ja, ba matric pass ong·giparangni on·ja, iano maina 9 pass-kon ra·engajokna, uni gimin on·jamo. Indiba na·a matric pass ba 10 pass-ko on·genchim ong·ode pay barigen. 22,000 bataboni a·bachenga. Indiba ia 9 pass-ko on·genchim ong·ode 20,600-oni a·bachengskagen. Uni gimin maming saloba 9 fail ong·gipa ia ABC post-na apply ka·na man·chongmotjawa. Iako name gisik ra·angpabo. Uni gimin na·simang saobarang tol·genchim ong·oba, ba saobarang na·sona ka·dongani kattarangko, o 9 fail-ba man·aiaba, AB post-nade, ina dakode, bebe ra·nabe, ianon sea dongchongchonga, uni gimin na·simang iako name nie ra·bomo, 9 pass-sa man·a, komibioba 9 pass uchi da·sio ang ia agangimin gita, na·a subject sa fail ong·oba, subject gni fail ong·oba, indiba nang·ko result-o pass ingipako on·ode, na·a TC-oba pass ingipako man·ode, na·ade apply ka·na gita man·aigen. Indiba na·a 9 fail ong·gipa ong·ode, da·sio angni mesokatabamo, uan dike dakgipa ong·ode, man·jawa apply ka·na ne. Iano anga na·simangna mikrakataniko on·atna namnikenga. Ianon jeon Hub News-o mija watgipao iano namen an·chingna mesokatamo. Kam man·na dakchakgen ine tol·giparangko bebe ra·jachina Meghalaya Police didiata. Iako name gisik ra·bomo. Saobarang nang·na kam dake on·gen ineming tangka indita on·gen inode ka·sapae on·chongmotnabe, darangba kam dake tangka paisachi on·na gita man·jawamo. Uni gimin an·chingni Meghalayani ia IG, jekon aganode, ia Sir David Nestor, bia aganangaha aro iano sakgittamko nikengamo, bisong an·chingna dingtang dingtang didiataniko ba indake na·simang kamrangko dakengon tangka paisa galgija indin an·tangtang krengeen man·gen ineming iano aganatengamo. Unigimin na·simang darangni aganakoba bebe ra·nabe tangka paisachi darangba dake on·na gita man·jawamo. Dakeming bimungrangkoba an·tangona watatgiparangkoba mesokjawa, pi·atjawa, ang·onaba message ka·giparang dongamo. Na·a kam dake on·na man·genma ineming, unigimin indakerang sing·panabe, angade mamung saloba kam dake on·na man·gipaba ong·ja, angade video tariasan ong·aia, aro Meghalaya Police-o donganigimin angade ian dakgiparangko dake on·na man·pagenggipaba ong·ja. Unigimin darangni kattakoba ra·nabe, an·tangtang krengaibo, darangnaba tangka paisa on·na nangja, tangka paisa on·gijan da·ororo chasongde man·aijok. Skangoban tangka paisa ra·a dake tol·chiperang dongtokana, deba kam dake on·ade man·jamo. Unigimin ia chasongode mikrakbo darangba na·a tangka paisachi kam dake on·na man·jawane. Unigimin iano namen an·chingni Meghalaya Police-ni dal·dalgipa officer-rang an·chingna mikrakataniko on·ataha. Dakeming unbaksasa angaba na·simangna aganrapatengmo. Dakeming maikoba na·simang ma·sigijani, chu·ong nikgijani, ba uisetanirang donggenchim ong·ode bisong iano phone number-ko on·atengamo, 6033164273, helpline number ine on·atenga. Pring 10 bajioni attam 5 bajionade call ka·ataibona, bisong neng·nikgija receive ka·eming aganchakatgen. Jekai na·simang apply ka·aniko mainoba, banoba recruitment center, ba maiba majaba na·simang neng·nikani ma·sigijanirang donggenchim ong·ode, ia number-ona na·simang sing·sandiataniko dakna gita man·gen ineming an·chingni police-ni CRB-ni officer-rang jekon iano Central Recruitment Board-ni officer-rang parakataniko ba didiataniko on·aha. Unigimin na·simang ia number-ona call ka·ataibo, jajrengna gita nangjawa. Maina iande an·chingna dakchakna gitan, an·chingna sing·atna gitan, ma·sigijako ma·si ra·na gitan bisong helpline number-ko on·aha. Unigimin iako 10 bajioni 5 bajiona na·simang ka·atode bisong receive ka·aigen aro na·simangna dakchakataigen, aganchakataigen. Unigimin uan changsatai bon·kame aganatenga, ka·sapae saoba tangka paisachi na·simangna kam dake on·gen inode bebe ra·nabe aro darangnaba tangka paisa on·nabena ne. Unigimin police-ni official dal·dalgiparang CRB-ni, jekon aganode Central Recruitment Board-ni official-rang iako rakken didiataha aro mikrakataha, sakoba rim·a man·genchim ong·ode uni kosako case ba haida mai maja dakgipa bisong case-kon galongen, unigimin darangba darangnaba tangka on·panabe an·tangtang krengen dakchimpabomo. Iarangsan da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mitela, banoba angni video tarianio sanaba gisik sakgni, agansetani ba gualsetanirang donggenchim ong·ode ka·sapae kema ka·paijina, maina mande ong·e gualanikode dakaimo, unigimin iarangko agane angni video-ko dontonga, changsatai sakantikon mitela.